Tikulandireni kulikonse kumene mwatsekula kanema wanu nthawi ino. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya The Hot Current live pano pa wireless ya kanema. Tiyambe nkupepesa pang'ono, we are 10 minutes late. Anyamatawa nthawi zina mashini amadzapezeka kuti angoyima, ndiye kuti achite reboot zimatenga nthawi, ndiye tipepese kwambiri tachedwerapo pang'ono with 10 minutes, but this was beyond our control. Mashini anapezeka kuti angoyima, ndiye chachikulu nchoti tili pano ndipo tiyamike kwambiri. Ndikuonetsereni bambo George Kasakula, editor in chief wa mudzi muno wa Times, komanso ndi permanent guest wa program imeneyi ya The Hot Current. Muno ino yasiyana ndi mastudio enawa. Tili ndi studio ija amawerengera news, tili ndi studio ina amachita Breakfast Live ndi anzawo, koma iyi ndi Hot Current studio, ndi yotentha kwambiri. Deliberately kuti ikhale yotentha. Chabwino. Nanga si program iyi yotentha? Eh. Siyozizira program iyi. Iyi ayi, program iyi yotentha. Yotentha. Ndi yotentha. Tilandire nonse amene mukutionera mdziko muno and beyond. Tili pa Facebook Live, komanso tilinso pa YouTube, kotero kuti iwo amene ali kutali, to the uttermost, ife akutchalichi timati uttermost parts of the world. Uttermost parts of the world ndikuti chani? Ndiye kuti madera onse akutali, uttermost parts of the world. Kukhala pa gome zimene Paulo amene amanena kuti kalalikeni kapena Jesus, kalalikeni to the uttermost parts to of the the world. Uttermost parts of the world. Mukalalike uthenga, taking the gospel to the uttermost parts of the world. Ndiye lero the uttermost parts of the world akumationera. Chabwino. Ndipo the feedback is huge. Tikachedwa kuyika pa YouTube anthu koma si kuvuta kwake. Matelefoni. Matelefoni, ma email, ma Kodi WhatsApp. muyika nthawi yanji? Ena amatiziwa pa ma WhatsApp, amatitumizira. Ino ama WhatsApp uno. Amativutitsa ko basi. Ino ama WhatsApp uno. Kuli dani ku England, kaya kuli dani, afuna kubasi tiyike mwachangu. Tiyamike kwambiri anthu, ndipo sabata imeneyi ndiye talandira ma email ochokera madera osiyanasiyana. Chabwino. Koma tiyamikenso anthu m'Malawi muno amene amaonera pologalamu iyi ndi chidwi. Sabata imeneyi ndinakumana ndi banja lina, ndiye amanena kuti Sande lililonse, kaya tikakhala kaya koyenda, tiyenera tithamange kuti sesu ali nyumba. Chifukwa imakhalanso pa radio, koma iwo amafuna yoonera. Amafuna pa TV pano. Mpaka tsiku lina kuti akadachita ngozi kuthamanga kuti akaonere Hot Current. So that's how much anthu amayikonda program imeneyi. Tayamika kwambiri, tayamika ndithu, tayamika, tayamika banja limenelo. Ndithu mutithokozere. Iyayi. Akamati ndempera pasamangolomera kuti kuti zinthu Akuti zikukhala bwino. Amayendetsa amayi galimoto. Ogamula amene. Ndi abambo amauza amayi kuti fulumirani, tikafike ku nyumba nthawi yabwino, tikaonere tikaonere Hot Hot Current. Ah, chabwino. Ndi amayi wakaya madziwa anzimayi, ndiye mayendetsero awo sadali bwino, mpaka tuchifuna kuchita ngozi. Ali kuti mfuna munipetse kuti tikaone Hot Current. Hot Current sitiphetsa kodi? True story. Nduziwa kuti true story. True story, akuti mpaka ufuna kuchita ngozi. Chabwino. Ali awa abambo amakonda kwambiri program yanu. Tsiku lati nkafuna kuchita ngozi chifukwa ine ndimayendetsa galimoto mochedwa, akuti athamange, tikamayamba tizayambira limodzi. Chabwino. So that's how much people No, love this tayamika program. kwambiri, tapeza mangolomera. Nthawi lero tachedwa kale, we are 10 minutes late. Koma ndifunse funso. Funso limeneli ndilofunika kwambiri kuti tidzilifunsafunsa, Chabwino. chifukwa ena, for whatever reasons, samafuna kutimvetsa. Zidaladala, koma amapanga zadala. Onza dala. Ah, nzadala, amangofuna zoyambana basi, kuti inu basi unazona chala chanichani, hayi ndithu. Chifukwa chani zili zofunika kuti inu ndi ine tidzibwera pano ndikutambasula nkhani? Ifetu timaona kuti week, 7 days, kodi chachikulu chachitika nchiyani mdziko muno, ndipo chatuluka bwanji media, ndipo chinthucho kodi atsogoleri athu ngati ma actors, for most of the time amene amapanga act ndi atsogoleri athu, achipanga bwanji chinthucho? Nanga kodi nzothandiza dziko lonse? Kodi iwo ngati atsogoleri popanga zimene achitazo akutitengera kolongosoka kapena akutitengera ku chiphompho kuti tikhoza kugwa mpaka na tonse nkufa? Ndiye timabwera pano udzapereka feedback pamene atsogoleri athu akuyendesera zinthu za dziko, osati za kunyumba kwawo, aa. Za private, za personal ayi, tikukamba za dziko, chifukwa timadziwa kuti media cholinga chake ndi enlightenment, kuwauza anthu kuti anthu amene mudasankha dziko lanu ayendesa chonchi, taona anapanga izi, kodi zimene zabwino? Ndi timazipereka feedback kwa atsogoleri athu kuti tizauza amene kukunjaku zimene akupangazo, tikumverera ngati ife amene timapanga receive ma policies awo. So timabwera pano pa simple feedback, Brian. Timabwera pano kuzapereka feedback kwa atsogoleri athu. Kumanga mtundu. Kumanga mtundu, cholinga choti timange mtundu, osati za personal kapena kuti timunyoze wina kapena kuti ife tikhale ngati ndife anzeru kwambiri, ayi. Cholinga ndikumanga mtundu, mtundu wathu wa Malawi, kuchokera ku Nsanje mpakana ku Chitipa, Nkhotakota mpakana ku Mchinji. Akakakufunsani kuti kodi anyamata aja amati chiyani lero? Chifukwa programu iliyonse imakhala ndi mutu. Take home message. Eti? Take home message, theme. Topic. Pamene timayimapo. Akakakufunsani kuti kodi amati chiyani anyamata aja, mukanene kuti, "Has MCP delivered a credible elective convention?" Yes. Kodi msonkhano wosankha atsogoleri umene unachitika sabata imeneyi ku Lilongwe wa chipani cha Malawi Congress, kodi wathandiza? Yes. Unali wopamwamba, wopambana? Yes. Chifukwa chani tasankha mutu umenewu sabata ino? Tasankha mutu umene foti ndiyo nkhani yayikulu yamene yachitika this week. This week ndithu nkhani inali ya MCP. MCP ni mavuto ake, MCP convention. Ndipo mmene yachitikira convention yakeyi, yachitika kuti kumbuyoku kunali nkhani, mlandu umene unali ku khoti, muli kukokana kokana mu MCP. Pali gulu la Agusta Kaliwo, speaker, bambo olemekezeka bambo Richard Msowoya, ndiye kuli soyena kumeneku, wanja Jesse Kabwira ali kumeneko. Amenewa agalukira chipani. Ndiye mmene amalengeza April kuti tichite convention, iwowo adapita ku court unena kuti ayi, okay. Of course background unena kuti iwowo kunali ngati ma disciplinary issues amene ku chipaniko samasangalala pa zina ndi zina. So anzawo atanena kuti tipange convention April, iwo anathamanga kupita ku court kukatenga injunction kuti convention isachitike, isachitika convention, komanso ife olomwe tipanga suspend mu maudindo athu, ife maudindowo tikhalemobe. So zimene amagwebana ku court, ndi amagwebana, ma injunction amatengedwa, amachotsedwa, amatengedwa, amachotsedwa, mpakana zafika ku Supreme Court. Pachinayi kunapezeka kuti Supreme Court yachotsa injunction freeing MCP kuti ipange chisankho ndi kuti ipange convention. Ndiye convention inachitikadi, ayamba Pachiweru. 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 Ayamba pachiweru mpakana pa sabata. Pachiweru asankha Achakwera unopposed, ena amene anayimira ndi Sadik Mia, nawonso unopposed, kenako Ahale Nkandawire unopposed. Achakwera president, Sadik Mia first vice president, Ahale Nkandawire second vice president. Asankha zimenezo. Atamaliza asankhanso maudindo ena ndi ena amene anapitiriza mpakana la Mulungu kupitiriza kusankha. So ukanena kuti chinachitika nchani, nkhani yake ndimeneyoyo. Komano the interesting thing that happened, chimene chatibweretsa pano, nkuti atayamba convention, titamva kuti MCP afuna pange convention weekend, magulu ngati Akaliwo anapanga press conference yawo okha ku Grace Banda. Analipo okha pa press conference po, sinzola zawo anali kuti enawa azinena kuti convention iyi imene akupanga IMCP illegal, siyolongosoka, foti malamulo a IMCP amanena kuti convention izitanitsandireyo, ndene sindinayitanitse convention, moti anthu amene abwera convention azibwerera mmakwawo, convention kulibe. Convention itachitika, anthu ngati Amsowoya plus Akabwira sanapiteko. Amsowoya anali ndi a vice president kuchitipa, kukalonga kumene kunali mwambo wa Kalonga Diocese of Catholic Church, kumene amatsegulira, I think afuna apange fundraise yota amange seminary. So kumene kunali Amsowoya plus kumene kunali Achilima. So and the most important thing kuti Akaliwo apanga issue threat kuti ngati mupitiriza convention imeneyi, ndiye pakhala ma consequences. Sanatchule kuti ma consequences ake nchani, kuti kodi iwo apanga chani. Amsowoya anangopanga feign ignorance kuti ayi, ine sindikuzidziwa, nobody has told me about a convention, mundisiye. So ukanena kuti chachitika nchani, that's what has happened. Convention ya MCP, convention ya MCP nimene nkhani imene imange nthenje pano, tukoti danger uyu wampira uyu. Oh. Amanena choncho iye. Amatero? Amanena choncho, akuti program ino chimene chimange nthenje chakuti chakuti. Oh. Ndiye tipake kokoti. Aha. Pano ndi convention ya Congress imene tidirana nayo pa program iyi. Mwayisanja bwino kwambiri. Chabwino. Kodi anthu amene akuchita detract. Chipani cha MCP. Amene akuyikokakoka MCP. Gemu yawo njabwino kapena funso limene labwino? Labwino kwambiri. Funso labwino likumveka funso. Funso limeneli kuti tiliyankhe, pafunikanso ofunsa funso lina. Funso lake lolona kuti kodi iwowa amene akupanga zimenezi, akaliko amsowoya, akabwira ndazi zawo, popanga zimenezi auseva ndani? Who are they serving? I think that is the key thing to unravel all the thing. Iwowo akamapanga zimene akupangazi auseva ndani? Who are they serving? Is it self serving or somebody is a beneficiary? Autani zimene zapindulira chani akapanga zimenezi, akapanga ma injunctions kazimene akamba akaliko zikuti yayi pakhala ma consequence akaganiza kuti ndiye kodi MCP apitirizapo panga convention, ine nipange chonchi, pamapero pake auseva ndani? Who are they serving? Because ukaona, it is very clear kuti zimene apangazi zikupanga detract MCP kuti ipite patsogolo, kuti ikonzekere chisankho. Ngati zipani zonse fo pano pa zipani zifunika zikonzekera chisankho, zizitiuza kuti kodi ifeyo, this is our manifesto, Amalawi, MCP, DPP, PP, even UDF, azitiuza kuti panopa si nthawi yokangana, nthawi yongopanga convention. Mukapanga convention nkubwerera kwa anthu kuti this is the team that is going to lead this party kutsogolo, nkupita kwa anthu kunena kuti sono ifeyo, this is where we stand on my issue, our. The moment you are detracting each other, ndiye kuti museva ndani? Who are you serving? So let's take MCP po ndiyo ankhani pano. Akaliwo ndamsowoya ndakabwira akamavutavuta auseva ndani? Auseva zipani zina. Ndiye kuti momoti anthu tizikamba kuti kodi MCP ikuyimira chani, tikungokamba za ndewu zimene zili ku MCP. Amene angawine ndi a DPP, ndi a UDF, ndi a PP, because iwowo ngati ku PP, of course mavuto awo ali nawo, koma at the end of the day MCP is the main opposition party. So the moment you have MCP that is divided, it means kwinaku zinthu siziyenda, ena awa asangalala. So what they are doing, there's just one beneficiary, it is the DPP, because MCP is supposed to be an opposition party opposing the bad policies of DPP. The moment they renegade on that nkumakamba zina, sipakhala chilungamo. So to answer your question kuti kodi are the dictators playing the right game, they're not playing the right game. The question they must ask themselves is, who are they serving at the end of the day? Who are they serving? Anditu vuto, Brian, ndi limodzi. Tingoyimaliziratu imeneyi. Ndingoyimaliziratu. Tingothana nayo kuti timaliziretu zimene zama detractors. Okay, chabwino. Vuto limene lili ndi ansowoya, ndi akaliwo, ndi akabwira na ndani, ni vuto limodzi. Achatonda. Achatonda. Akanderoso kodi akandero? Ayi. Ayi, osati. Achatonda. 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 Vuto limene ali nalo anthu amenewa ndi Sidik Mia. That is their problem. Sidik Mia has brought competition in the party. By joining MCP, he has brought competition. So ni competition imene yo akukanika kuti kodi competition imeneyi tidirana nayo bwanji? How are we going to deal with him? A Gustav Kaliwo. A Richard Nsoya. Akabwira. Ndi enanso akuti Achatonda. Yes, vuto Vuto limene ali nalo ndi Sidik Mia. Sachakwerayi. Ayi, Sidik Mia, political competition, failure to handle political competition, wopa getting intimidated with political opposition, kuti kodi, sorry, political competition. So kuti kodi how am I going to deal with this competition that is posed by this man that has just entered the party? Even atangolowa kumene kunali matukutuku, haya, hey, abwera bwanji, hayi, nopanga follow procedures, hey, chani? What procedures? Munthu ukajoine chipani, wajoine chipani, ndi ufulu wawo joina chipani. Kaya ayenda zipani 2011 zimene amadola achoka kwakuti apita kwakuti, achoka kwakuti, ngati iwo sanasinthe zipani, ngati for example, so ngati sanasinthepo chipani. So vuto limene anthu awawa likuwapweteka ndi Sidik Mia. Sidik Mia and the challenge that he is posing, the political competition that he is bringing into the party. That's where the problem is. That is where the problem is. Yes. Akadachita bwanji? Kwina kulikonse. Akadachita bwanji ngati munena kuti iwowa mantha awo anali pa ambiya? Kwina kulikonse. Ndale za multiparty ni competition. Ndale za multiparty, at the end of the day, mchipani momwemo mmachita compete for positions. Ngati pena achita ku convention, ni competition. Kunali makampeni, kunali kuyipitsana, kunali mina upita kumene kwagona ma candidates, ukapita kumene kwapanga kampeni, utumiza anthu chanchani, o inu ukalankhula anthu akumpoto, iwo akalankhula nawo akumwera, basi choncho. That's what is accepted. It's political competition. That's multiparty. Mukamaliza mchipani manumo, tsopano ndiye mmachoka, tsopano ukapanga compete ndi zipani zina. For government. Ndiye mubwera sono kwa anthu, ifeyo tili bwino, awasali bwino, awapanga zakuti, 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 boma mpatse ife. That's the essence. Now, the moment you are afraid of political competition, ndiwe munthu kuti umatchula kuti ndiwe wandale, then you are in wrong field. Kuli bwino angochokako, kati alowe media, join media, kaya atani, apange zina, kaya akhale ma civil servant. Koma to imagine that there will be politicians and then they will be afraid of competition, nkumangofola sokoneza zinthu because of being afraid of competition, sizingayende. So vuto, it's competition. Akuopa anthu. Akuopa, amaopa kuti amiya akabwera, o amene afuna azalande maudindo, o mwapangana kale kuti Miya akhale running mate. Iyayi, compete with him. Ezoona. Go to the convention. And so akanabwera convention kupaka compete, inenso I want vice presidency, the two of them could have competed, but because you are Amiya apa. Yes. Achakwera asoya apa. Mmene democracy imayendera ndi mmenemo. Nkuchita campaign. Kuti o kwabwera amiya eti. Tilengetsana. Titengetsana. Kuchita campaign kuma delegates, musamusankhe uyu, musankhe ineyo. Kuwapitirira kumene akugonako. Yes, please, mawa munthu ndine. Zoona. Ine ndili zakuti, zakuti, zoona. zakuti, zakuti. Aja alibe chakuti, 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 musankhe ine. That's how you deal with competition. Then ngati waluza, you say, "Congratulations mzanga, tiye tipange move forward." Ulemunso anthu amakupatsa ulemu. Tonse timange chipani. Situluka mchipani muno. Zoona. Singatuluka mchipani muno. Foti naluza. Zoona. Muniganizira pena pake. Zoona. Mukhale nanu. Zoona. Mutigwire ntchito limodzi. Zimenezo ndi zimene amene ochita akaliwo. Yes. Ansowoya ndi akabwira ndi anzawo. Kuti akuluakulu, popeza zatere, komatu ife sitichoka pano. Sizitheka, ife chipani chinchathu. Ezoona. Ngati kwabwera alendo, ndiye tipikisana. Ezoona. Tigwebana ku convention. Ezoona. Koma osati staying away. That's why Ami has gone unopposed. Now somebody woti wangojoine chipani, uchita ngati udindo uwopa uchitompasa pambali. Kuti kwayankoni. Kwayankoni udindo. Kwayankoni. Kwayankoni udindo ulu anthu saufuna, ali kukalonga, auchita misonkhano ina, saufuna kubwera kuno convention. Kwayankoni udindo. Tsopano ena akumanena kuti, ndipo nkhani imeneyi njofunika tiyikambe, akumanena kuti alengeza kuti takubwezeretsani mchipani, kaya ndi pachitatu pamene paja, 2 days later, 3 days later, tiyeni ku convention. Kodi awayenda njomba anzawowa? Sanayende njomba. In fact, ananena kuti inuyo mkozobwera convention yoni yanunso, sana bange ba kuti, "Oh, inuyo ndinosokoneza, mwatizunguza kwambiri, mmatitengera ku khoti, musokoneza zinthu." Mongoti anthu azikamba nkhani za zabwinobwino zoti ife tiauze zinthu anthu, we are busy fighting you. No, ananena kuti mukozobwera ku convention. They should have gone to the convention. Komanso ine ndimafuna ndinene kunena kuti iwowa a Gustav Kaliwo ndi anzawo, nkhani ya convention sikuti ndi yachilendoyi. The fact that anapita ku court, amadziwa zoti kukubwera Idayamba convention. April. It was April 4. They said Chifukwa chiletso chimene amakaletsacho Amakaletsa amakaletsa April 4. April 4. Ananena kuti tipanga convention ku Mzuzu, kumene Mount Secondary School, April 4, April 5, 4 and 5 pamene tipanga convention. Amafuna take advantage Easter holiday. Yes. So amazidziwa zoti kunjaku kubwera convention. Yes, exactly, that's the point. Ndiye sanganene kuti atidzidzimutsayi. Ayi, ndi mantha ndi political competition. They are cowards. They are afraid of facing chisankho. They are cowards, eh? Yes, nkuopa nanga. They are political cowards. Nkuopa kuti tikaluza, mwina ujayu ali bwino, akachita kampeni kachanja, tikaluza. No, it doesn't work that way. Ezona. Yes, kulo ndipasa break, ndifuna ndikuti chitungu so kuona chitungu. Mwati bwanji? Chitungu chizochiona, chitungu chizochiona, kufuna pa TV pano nizipanga noni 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 chitungu, anthu saniseka kuja. Kodi program iyi mwini wake ndani? Ndinuyo, koma nanga mumafunika kuchita chilungamoso, to fairness and justice. Ngati mwangotipeza kumene. Abuse power. Kodi wochita abuse papa ndine ndekha? Inu anthu achita abuse apawa kunja kusimukaona. Yeah, ndiye timalesa kuti zizoyipa, msapanga abuse. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonera ndi program ya The Hot Current. Awa afuna apukute thukuta, atentheka kwambiri, ndiye tiapatse break. Muno mocha. We'll take a short break. We'll be back in a moment. Kaso kaini kakang'ono ineso. Komatu njamoto program. Programu iyi dzina lake ndi The Hot Current, ndi yotentha kwambiri. Muno mocha kwambiri, that's why mabreki sipafunika umaumira. Ezona, eh. For otherwise ukamaumira mabreki nazo Umadzapeza kuti munthu wakomoka. Munthu wakomoka, ndiye munthu ndikomoke pa air zikhala bwino. Tikukambirana pano nkhani yofunika kwambiri. Mutu wake tikutchula kuti kodi chipani cha MCP masankho, msonkhano wake umene achita pa Saturday ndi Sunday, kodi wakunyuza? Yes, has it delivered or is it delivering? Kuti kodi wapambana msonkhano? Ndi inu tisanapite ku break munanena kuti kubwera kwa amiya nkumene kwazunguza. Mwanena kuti ansowoya akaliwo ndi anzawo akabwera, they are cowards. Ndi anthu amantha. Akabwera moti akabwera zuluzulu amanena kuti, oh, convention ituti si Mia convention, so nkhani nani ndani? Mia. Nchifukwa chani Mia ali a problem kwa iwowo anthu amenewo? Pavuta, Brian, mpakuti kuti kodi akamaliza convention, yatha convention, Achakwera ngati presidential candidate wa MCP atenga ndani ngati wachiwiri wawo? 2014 anala Richard Msowoya, monse ngati tikudziwa. Ulendo uno amene ati Achakwera atenge, because normally the convention gives him powers, akamusankha choncho amanena kuti musankhalani mmeri wanu amene inuyo mungafune. It's the prerogative of the presidential candidate to pick a running mate. Ndiye chimene chikuwaopsa, chimene chakhala chikuwaopsa anthu ameneyo, amsowoyawo, aspika ndikuti kodi amsowoyawo apanga retain the spot ya running mate kapena kubwera kwa Miyako kukapereka competition? Ndiye competition yo kapena Achakwera atenga Miya, mpamene pagona nkhani. And mmene zikuonekera so far, mmene zikuonekera, zikuoneka kuti Achakwera atenga Miya ngati running mate and we can project we can project pa television pano. We can project and predict kuti the way things are panning out, clearly bambo Chakwera atenga Amiya ngati running mate. Kodi Amiya akubweretsanji ku chipani cha MCP? Mwina What is he bringing on the table? Mwina usanafike kumeneko, tinene kuti kodi Achakwerawa, poti pano patapanga declare, tikuona ngati kuti mmene zikuyendera, tikuthowerenga kuti mmene zikuyenda apapa, Achakwera atenga Amiya. Potengeranso kuti 2014 adatenga vice yawo, mwinanso ayenda njira yomweyo. Exactly. So funso nkumanena kuti kodi autani Achakwera? Awupanga chiyani pa nkhani imeneyi? Iwowo ndiona ngati kuti akuona zimene zidachita 2014, kuti kodi 2014 tidaluza bwanji? I lost the presidency. How did I lose the presidency? He has a right to do that. And mwina Kuchita kauniuni. Mwina akuwerengera kuti inetu upresident uja ndi wowina a president, Professor Arthur Peter Mutharika, tinasiyana about 400,000 votes, between 4,000 and 400,000 5,000, I'm not sure the actual number, koma ili pakati pa 4,000 4,000 and 5,000. Tinasiyana mavota amenewa about half a million votes. Tingoti half a million votes. Tingoti half a million votes. Now kodi suppose anthu nkudzavota mofanana, where can I eat kwa president ngati candidate kumene ningapeze mavota amenewa kuti ndipange close gap and probably beat the president ndikuti? So I'm assuming that has been his strategy since 2014. He has been looking at the scene kuti Kodi iyayi, mwinanso kuti mutalikitsa kuti kodi 400 eyi ndingayipeze kuti imene ndinasemphana na Mutharikayi, mavoti 400 ewa? Kuti niumbwite upresident. Ehe, ndinasemphana. Tinasemphana pati? And probably even the president is saying kuti kodi 400 votes fane kuti nionjezere kuti uyuyu wachiwiri asazanipeze nditani? They are both looking at issues. Ezona. And they are entitled to look at issues. Ezona. They are entitled to look at how they can win. Nipeza bwanji 400,000 imene ka 500,000 nipeza bwanji? Probably that's why akuona kuti maybe ntapanga partner Amiya nikhozoyipeza. Mwina Amiya atabwera pa tiketi yanga nikhozoyipeza. Akhoza kubweretsa 400 votes. Akhozobweretsa 400,000 votes. Or 500. Or 500,000 votes. Or maybe a million, which I'll be able to use it to beat the president and claim the presidency. So probably that's what he's doing. And mina akaona kuti, aona ngati kuti Amiya akhozokhala game changer. Akaona maresults, ukumbukira kunali ma by elections mu October kunsanje. There was a by election in Msanje. Anawina ndani? Stolo. Yes, Stolo. Yes. Pano kunola maybe ngati munthu anawina ku Nsanje, koti seat-yo inali ndi munthu wa DPP, DPP, of course he won as independent, malemu, koma later on he changed to DPP, probably I have a chance nkabweretsa amiya. So the mere factor is what is bringing all these things. Akuyisovera munthu, akuiona kuti kodi pamene tipanga bwanji, tipanga bwanji? Monga achitira akamasewera chess ya Yes. Kuiona kuti kodi nkadutse pati. Game kuiwerenga game. Ndi aChakwera akuwerenga game. Akuiwerenga. I mean, he's entitled. That's what he's supposed to do. He's going to obviously run as the president, so he must look at the whole scenario and say kuti kodi pamene pa ndiswe bwanji game iyi, kuti ndikuti ndipeze advantage, ndipange bwanji? I'm sure the other candidates are doing the same. Joyce Banda is saying, "How come I was number three? Munthu ndinali president, I was the sitting president. How come I was number three? How can I make up the votes kuti mpaka nikadutsewa nkuwina kukhala president?" Maybe Atupele is doing the same. The president too is saying, "Ah, kodi zinasiyana bwanji ndachakwera last time? Ndipange bwanji kuti mtunda awu nditalikitse?" That's why unaona kuti chani, operation auti operation chani? Landslide. Landslide, yes. Operation landslide. Operation landslide, yes. Eh. Ni mtima wofuna kuti asanipeze. Akuona kuti kodi kuti nipange bwanji kuti asandipeze. So all of them will be doing that. So for Chakwera, he has seen kuti probably he has seen kuti Mia can bring the votes, maybe the Lower Shire, maybe Eastern Region, where he still has some support. He is working at the 400,000 votes that were a difference pakati pa iwo ndi ya president 2014. Funso langa lachiwiri. Yes. Akubweretsa, what is Sidiki Mia bringing on the table? Well, ukamaona probably akunena kuti is bringing votes. The 2014 tinali tansoya, maybe they didn't see the difference. They lost the election. So when they lost the election, they have got to see kuti chinaluzisa nchani, can we change strategy? So maybe akaona amiya, although anthu akamba zambirimbiri, iyayi, amajoina joina zipani kachani, whatever, koma akaona kuti ayi, zipe zife tiyiwale ife, munthu uyo abwere, tione kuti kodi atithandiza bwanji, atipatsa chani, atipatsa chani munthu uyu. Probably indications are that akozotipasa kena kake kuLower Shire, kuNsanje, kuChikwawa, kakwina. Olo Nkabula muno. Olo Nkabula muno. Eh, olo Nkabula Then muno. ukapita chakuEastern Region uku, Mangochi, Machinga, probably akatitolera mavoti kumeneko. So abwere munthu. Chifukwa mutatione kuMulanje kunali ma by election, mukhoza kuona kuti mavoti amene MCP inapeza pano ndi kuyerekeza ndi mmene amapeza mbuyomo. 0-0. Ehe. Mbuyo amapeza 0-0. Pano akolola ndithu. So Akolola ndithu. probably they are attributing all that to me. You never know. Maybe that's why achakwera unaona, iyayi, chabwino, awawa titeni tikhale pamodzi. Ansoya chabwino avuta, tikhale pamodzi, koma ineyo kuti zinthu zindiyendere, kuti I should reclaim the trophy, the presidency, the State House, njira yake ndi iyi. That's chimene chachitika. So zonsezi ndi amiya amene akupangitsa. Osewa uthako seku authawa amiya. Ayi, msatero. Ehetu. Athawa amiya. Authawa amiya. Chifukwa ndi amiya abwera chonse mu MCP. Eh, kwambiri kwake. Ndi akazi awonso ali patsogolo. Nanga munthu ungakachita mpaka nawo usakhala munthu angobwera umene no competition, koma nakozo ku MCP apanga bwanji kodi? Iye ananga simonera kali kuti Ah, ayi, akana pakanakhala wina wa challenge kuti anthu avote bwinobwino. Uchokhala opanda pakana opanda wa challenge, zoona? Nanga samene anachita challenge ndasoyawo. Ndi anathawa. Isanabwere simati anali ukaronga ndachilima. Nachilima anali Karonga. Ndiye ndimanena zoti amiya abwera chonsetu. Abwera moto. Ku MCP. Abwera dunyu. Akuonekatu kuti abwera chonse. Eh, abwera chonse. Noise paliponse. Chifukwa ngakhala akazawa kuti Paliponse. akukangalika kwambiri. Kwambiri kwake, paliponse abwerera, ndiponso alowa mchamutu chomwe, oloweratu mutu wonse kuti basi, feyo we are here, tigwire ntchito. Probably 400,000 votes Zoona. is what is driving Chakwera. Mufuna break ina kapena tipitire? Tipange break, osamapanga kudikirira shiti mu program inoyi. Mufuna break ina? Tipange break, this time timwere madzi. Tikukambirana pano nkhani yofunika kwambiri. Nkhani yathu ndi yakuti has MCP delivered a credible convention? Kodi convention imene yachita a MCP yapambana? Njolongosoka. Yasonjola zinthu? Ndiye awa akasakula akuyitambasula, ndipo ndikuyamikeni, mukuyitambasula bwino nkhaniyi. Chabwino. Chifukwa zimene munenazi anthu ambiri samatha kuziona ya kuti akuluakuluwa akadakhala kuti aSidiki Mia sadabwere, Akadakhala ku convention, bwezi lero ali convention. Nanga samafuna apange maintain ma position awo. Ndimafuna kuti tikabwerera ku break, tisanapitirire, ndimafuna tione kuti kodi akaliwowa aponda pati? Nkulakwa kufunsa funso lotero? Ayi, funso labwinobwino, tikambirana ndithu, funso labwinobwino. We'll take a short break. We'll be back momentarily. Chigawo chomaliza tsopano cha programu yathuyi pano pa wireless yakanema ya Times. MCP convention, has it delivered? Ndiye nkhani imene tikukambirana pano. Ndiye ndimafunsafunso kuti kodi kukakamira kumene akukakamira akaliwo ndi anzawo, mpaka umapita ku khoti kumakatenga ma injunctions, inu munayitambasula bwino kuti because they were supposed to serve the interest of the party. Yes, and democracy. Ndi democracy. Yes, mdziko muno. Kodi aponda pati? Nkulakwa kufunsa funso lotero? Ndi funso labwino kwambiri. Kodi munthu wandale ungadane ni convention kuti eneke chipani, amati the rank and file, ma members ochokera kuma district, kuma area committees, ka kuma chani, amene wabwere pamodzi adzasankhe? Actually, in any party that's the highest body. Chipani chilichonse, mukamona ma constitution mwawo amanenatu kuti highest body mchipani chichi ni convention. It's not the chief, I mean NEC, National Executive Committee. No, it's the convention, because convention imene imasankha National Executive Committee. Now munthu woti umakonda chipani chako, ufuna kuti zinthu ziyende, why would you go against that? So it's a very good question. But at the end of the day, no matter what answer we can think of, amene atawine ndi ma political, ndi amene akulimbana na MCP for zisankho na amene awine. So whatever they are doing, whatever argument they have, they should know kuti they are not serving MCP, they are serving the other parties, including DPP. Zimene apangazo, amene apanga benefit ni a DPP, ni a PP, ndi a UDF. Chifukwa zimene akupangazo sizikusamala chipani. No. Sizikumangirira chipani. No, sizikumangirira Ine chipani. ndimaganiza kuti akadakhala wena akananena kuti kodi tipange bwanji kuti chipani cha MCP chipite patsogolo. Chipite patsogolo. Ndiye kumachita convention. Koma kuti kodi khalidwe limene akupangali amanga chipani? Why would you stop people from, anthu chipani kubwera pamodzi kudzapanga convention? Iweyo ndiwe secretary general, iweyo ndiwe vice president wa chipani. Who are you serving? It's self-serving, isn't it? You are serving yourself. For whatever reason, you are serving yourself. Kodi convention ya chipani cha MCP yatukula democracy? Anthu anabwera pamodzi. Anthu abwera pamodzi, akukambirana, akuchita masankho. Eni ake chipani abwera pamodzi. Whatever problems they can be, ngati eni ake chipani abwera pamodzi mosakangana, mosaopsezana, mosanena kuti inu poti mmasapota wakuti pano musakhalepo, kapena chani, kapena tikumenyani, kapena basi anyamata avala maglasi a black umavutavuta anthu. Ngati mupanga zinthu zoti anthu akhale pa ufulu ovota bwinobwino nkusankha atsogoleri amene akufunika, mwaseva democracy. Chifukwa kuti kudali bata kwambiri. Tayamikira chipani cha MCP. Sitidamve kuti wina wapandidwa No. kapena kuti achotsana manu kumeneko. No, despite the fact that amagana maudindo, kunali mpikisano. Ezoona. Suni kunali mtendere kumene kuona ngati kuti kapena amasekererana ofuna maudindo, samasekererana. Ezoona. Fwa wonse amafuna chinthu chimodzi. So despite the fact kuti kunali mpikisano, kunali ndithu mpikisano kuti kodi amene atalowe mu komiti ndani, nanga sakuyang'ana 2019 aliye nkutheka kuti tikhozo wina ndiye amene uli mkomiti na amene uzakhala kuti maudindo mboma. Yes, so there's a trophy at the end of this process. Ndimafuna kuti tisanapitirire, mundilole tiunike dyera lina limene limakhala ndi atsogoleri. Chabwino. IMCP apa apanga msonkhano. Ndipo amene ali MCP tawaona kuti awa ndi IMCP. In the event, let's just assume kuti chipani cha MCP chawina boma 2019, kudzabweratu anthu kuthamangira kumeneku. Kodi adzachite nawo bwanji woterowo? In the event. Governing is not a simple issue. Governing kuti anthu akupatsani boma kuti tengani boma ili, kayendesani, nzovuta. It's not clear cut. Probably the answer you're looking for kuti azathamangitse anali kuti, eh? Anali kuti amene azathamangitse atakhala awina? Sunalola azawina. Atakhala kuti awina. Atakhala awina. Funso lonso ndikutero. Ndikutero kuti atakhala kuti awina. Atakhala kuti awina. Mwina ufuna kuti ndinene kuti o azathamangitse. Ayi, ndale sichocho. Dziko lino latonse. At the end of the day sila Congress lokha. Just like timanena kuti kodi a DPP awulamula bwino tonse autika, kodi tonse tikufira kuti we are part of this country. Amene onso ndi Amalawi, asazapange nepotism, asazapange tribalism, asazakondera anthu akwawo, asazakondera abale awo okhaokha. So adzabwera, Brian, adzabwera. Adzabwera? Adzabwera, palibe chifukwa. Ndi Amalawi. Ngati zimene zonena kuti zinalo asazabwere, zimene sono timalimbana kuti DP mupanga nepotism. Mufuna kuti nokhanokha mziru, kodi uja ngwathu, uja si wathu? Zoona. Ayi, za uja ngwathu sitikufuna. Chipanicho chimene chidzawine 2014 kam 29, kana MCP kana DPP kana UDF kana PP, sitikufuna zoti athu okha. Dziko lino misonkho timalipira tonse. Salipirana kuchipani kokha. Timalipira tonse. In fact, amene amathawa msonkho kwambiri ndi akuchipani because they use their power umakaopsezako emera kuti iweyo ungafuna kuti ine ndipite msonkho umeneyo chacha amene nkumaopa. Timalipira misonkho ndife amene sizikutikhudza. Exactly. So adzabwera. Ndi makamba afunso limeneli kuchitira kuti nanga siye nakho zonena kuti mwationatu a MCP ndi amene tinali ku headquarters. Ayi ndithu. Chifukwa wena in the event kuti MCP yawina, adzathawa nzipani zawo. Kodi sadzanena kuti munali kuti nthawi imene tinkachita convention? Ayi ndithu, adzavomere. Adzavomera. Dziko lino latonse, asasankhe mitundu, asasankhe kuti awa ndi athu. Mawu oti ndi wathu na amene akupereka dziko lino. Kodi msonkhano wa MCP wachita save democracy? Ndakufunsani pamene. Wachita save democracy kwambiri, koma funso lakuti kodi amene amalimbana ndi iMCP, amene amalimbana ndi kuti convention zachitike, ndipo nkutheka kuti apitiriza ulimbana ni zoti MCP nazenera convention ina illegal kaina lichani, ndithu adzifunse funso limodzi: kodi zimene awapangazo awupangira ndani? Anditu aonenso their political future yawo ili pati? Pandale. Pandale ili pati? Akapanga zimenezi apita kuti? Apanga chani? A Msowoya, for example, a speaker akaliwo, for example, apita kuti? What's the political future? And for people like akaliwo, nzodabwitsa kuti auvuta kwambiri umansokoneza zinthu kaumatani, because akaliwo anachita wapanga point ndi Chakwera sini convention asankha kale okhala secretary general. Kuti sanasankhidwe pa Not at all. Sanasankhidwe pa convention? Not at all. Nanga kumanena kuti secretary general ndine, ine ndi amene ndimayitanitsa msonkhano. Anapanga point Chakwera tu. Is Chakwera who appointed convention ya before, I think anali 2013. Anasankha nthawi inali tatha, ndalama alibe. Anena kuti akuluakulu, pano sitingakhale zoti zigone muno mulilongwe, tisowa chakudya, itipwetereka njala, ndiye tisamalize tisamalize usankha maudindo onse. Apresidentiwa. Apresidentiwa, convention yapasa mphamvu yosokerera mmene sitinasankhe anthu, mpamene akaliwo amabwera mu NEC ya MCP. Ndiye nanga mavuvuwa? Zodabwitsa. Akwatenga kuti mavuvu akaliwo? Zimene zodabwitsa, komano pamapero pake munthu ngati umadziwa kuti ine ndine democrat, sungafune kuti ulimbane ndi anthu achipani abwere limodzi, akhale pamodzi. Zimenezi sitikukambira MCP yokha, even ku DPP, ku DPP kuja. Kodi ku DPP tuti convention Convention. Convention ibwera. Convention ikazachitika ku DPP. Kodi akasakula inu musathe mawu, convention ya DPP itu ichitika. Ndipo ikazachitika aone mmene achitira zawo. Sadanene kuti osabwere kapena umvalira suti ya black nkumvalira maglasi a black kumavuta. Convention aliyense IMCP adzabwera. Anena kuti ansoya bwerani. Bwerani. Akaliwo bwerani. Muimire maudindo amene mufuna, zimene Ndiye za lesson imene atenge a DPP ku convention ya zawoyi. Mavuto awo tikuwadziwa kuti muli mpishupishu mu DPP. Mpishupishu wake tikudziwa kuti group ina ifuna kuti a president asaime, aime ndi a vice awo achilima, koma group imene ifuna kuti a president aime ikuvuta kwambiri, ikuopseza, ikumenya mpira woponda. Tinakamba kale. Tinakamba, imenya mpira woponda. Tikunena kuti zimenezo ayi. Aonera anzawo mmene Aonera achitira. anzawo. Chifukwa akaliwo ndi ansoya nda akawira they decided on their own kuti asitipita. If they want to finish off Chilima ndi masapota zake, The only place where they can finish him off ndi ku convention. Apite convention nkumgonjetsa. MEC yabwera, tipangani chisankho pano, apresident apa, Chilima apa, sankhani anthu. Akuti sizidatheka zimene. Ndiye Chilima 10 votes, apresident 1000 votes, mpapena kanero tamaliza. Koma akuti sizidatheka zimene. Chifukwa chani sizitheka? Achaponda, simunamva kunena? Nanga ndi tsono Akuti they don't do any election yosankha candidate with the incumbent. Incumbent ali pomwepo. Koma ngati is facing challenge, what if when is facing a challenge? Mmene apangira ku MCP kuti Achakwera alibe opanga challenge, koma still anakaziperekabe. Anakadzipereka. Kuti ndine ngati wina alipo, Adzuke. Adzuke amene alipo. That's the lesson that they must learn. They should do their own convention, and it's not just DPP, PP, UDF. Kuthana nako kwake kwa mavuto a Achilima ndi Amutharika, palibenso njira ina. Koma ku convention. Akamange mipango m'maso ndi anthu akayime kumbuyo kwawo. Kuti zimene zilipo. Ah, koma nanga akachita president zimenezo? Sangamange mba. Aya, akhozongopanga kuti ikhale secret ballot. Oh. Kuti anthu akachita panga. Chifukwa wina adayima olo ndakazakomosa. Kunalibe kulakazakana amene. Ine kumati, kodi alibe azichemwali? Aziye mwali ana makhazi zako. Muyimaliza bwanji nkhani, Akasakula? No. Kumaliza kwake nkosavuta. Malawi muno tifuna zipani zamphamvu. Tifuna kuti tikamamaliza kuti field tikakuti okay, tsono zinthu zonse zaoneka bwinobwino. Tifuna zipani zamphamvu, tifuna macandidates amphamvu amene apanga follow democratic processes in their own party, osati foti aponda azawo kapena azawo azunguza kuti inu iye ayicha. No, fair and square, chifukwa democracy ikapita patsogolo, dziko zipanga promote competition even at national level, zikhoza kutikhalira bwino. So we need strong MCP, strong DPP, strong PP, strong UDF, izapange battle it out for 2019. Tufuna stability mzipani. Ibwere Stability. msanga. Maconvention abwere achitike because tufuna tsopano ayang'ane ife Amalawi. Anthu atiuze mfundo. Akamalizana za zipani mwawomo, akamaliza kuzipani kwawoko, ndi ayang'ane kuno. Ayang'ane Amalawi, tafuse mafunso, Zoona. atipase mapulani. Kodi magetsi mudzatani? Dziko lino tili m'madzi. Timakamba pano kuti dziko lino tili m'madzi, mavuto ali tho mdziko muno. Tifuna ma solutions from zipani, ndiye asatichedwetse ni ma conventions kachani kuti azilimbana ma Kodi inu conventions. Simunamve Amutharika akuti chaka chimene chikubwerachi achita create 17,000 jobs? How? Zichokera kuti? Amayankhula ati kucheni kuchi. Zichokera kuti? Kwa mwene wa No, mamwene. Mfunso lino kuti tafuse kuti Akathana za ku convention iko, akatiyang'ana kuno. Atiyang'ane, tidzafunsa kuti inu mudapita kuThyolo, makanena kuti mupanga create 17,000 jobs, zichokera kuti, poti private sector ili kaputi, mavuto ali tho ku private sector? Komanso ine ndimanena kuti 17,000 jobs lero, 4 years yanali kuti? Exactly. Because if you create 17,000 jobs for the youth, 11 months yatsalayi kapena afro. Yeah, 11 months akuti. Yatsalayi. Yatsala akulero kuti. Zichokera kuti? Funso labwino. No. Akathana ndi za ku convention. Amanena kuti budget. Ndiye budget otidikirira. Sikubwera budget pano. Ibwera. Tidikirira, tidzayisanthula pa even pano tidzayisanthula. Zoona, Kuti 17,000 jobs zichokera pati? Pamene aitenge mpati 17,000 jobs. Mumamaliza program. Ndimamaliza. No, finally, the key lesson about MCP convention to others amene sanapange, ndionena kuti they did not bar anybody. They didn't bar anybody, they didn't intimidate anybody kuti usapite ku convention. Koma so sikunali umenyana kapena utosanatosana mchala, kunalibe. Kunalibe anyamata amasuti kumene. Kunalibe anyamata ovala Magalasi. Sunglasses, black aja. Kunalibe. Kunali mtetero okhaokha. Zoona, Although we know kuti tension was high because it was competition. Zoona. Ena samaonana bwino momwemo. Samaonana bwino. Koma they were civil. Even panopa mmene amaliza, akasanamalize sakuonana bwino aja, anionongesa udindo nkalakhala pamene pa Zoona, amanja sanachite bwino yayi, sakanandisiyira. Ndimafuna ndimalize ndikunena kuti zonse zikuchitikazi, anthu akufuna kuti tayike m'mipando ndi aonetse khalidwe labwino. Dziko la Malawi tikufuna atsogoleri opanda matukutuku. Timalizire pamenepo, eh? Tipange choncho. Kuti zonse zikuchitikazi, olo ku Achilima kugwebana ndi Amutharika, uku Asowoya kugwebana ndi anzawo, chimene akufuna kuti ayike mipando, ationetse kuti akuzokhala ndi khalidwe labwino. Exactly. Wina wakaonsonyeza otchapa kuti nthawi yakwana. Iyayi, nenso ndatseka. 12. Ndatseka kale. Alright, Tinayamba mochedwa, ndiye sikuti sikuti anyamatanso achite mphulupulu. Nangasafuna kuti nkhani ziyambe on time. Chabwino. Nkhani ziyambe on time. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera. Ine ndi Brian Banda. Tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo mpulogalamu imeneyi ya The Hot Current. Timakondwa tikamamva ndemanga zanu, ndipo maimelo anu akumatipeza. We would love to hear from you. brianbanda@bnltimes.com, brianbanda@bnltimes.com. Kufikira sabata yamawa, awa ndi abambo George Kasakula, ine ndi Brian Banda. Goodbye.